Аҟәатәи иаарту аинститут аҿы аҵаратә процесс еиҿкаауп бжь-занааҭк рыла. Абитуриентцәа еиҳарак ахшыҩзышьҭра зырҭо азанааҭқәа ируакуп аҳазалхратә ус. Уи иҭаларц азы арзаҳалқәа алазҵаз рхыԥхьаӡара маҷҩым. Абитуриентцәа раԥхьатәи аԥышәара аԥсуа бызшәазы адиктант рыҩуан. Аинститут аректор Валери Кәарҷиа иажәақәа рыла, абитуриентцәа ахатәы бызшәазы адырра ҵаулақәа рзаамырԥшит. Убри иахҟьаны ахәшьара бааԥсы зырҭаз рацәаҩхеит. Убри аҟынтә иӡбан даҽазнык аԥышәара ахьрынашьҭразы азин аҟаҵара. Аԥсуа бызшәа ҩба роуит, хәҩык раҟара убас иҟоуп. Егьырҭ аԥышәарақәа хәба-хәба ҳәа ирҭиит. Сыздырам, арҭ зынӡа рааныжьрагьы ҳҭахым. Нас ҳалаган, ас инырацәаха, иззымҩыз аԥсуа бызшәа анырацәаха ҳалаган, ус ҟаҳҵеит. Уажәы ус ишыжәҩыз иҟаз, нас ахәшьарақәа ақәҳамыргылаӡакәаны, зачет, не зачет ҳәа абас иҟаҳҵеит. Мала инаҳашьҭит екзамен, аҩбатәи екзамен ахьы. Уа шәхы шаашәырԥшуа аабап, нас даҽазныкгьы ишәҳарҩып, абас ала ҳааиуеит. Убас ала ҳшааиуаз, абри 86-ҩык иҭалазы, нас ари актәи екзамен аԥсуа диктант даҽазныкгьы иҭҳарҩып. Иҟоуп иара убасгьы занааҭқәак рахь абитуриентцәа арзаҳалқәа ахьаларымҵазгьы. Иахьазымхо ыҟоуп. Зынӡа иахьаларымҵаз ҳәа абри акурортқәа, занааҭ бзиагәышьоуп, акурортқәеи атуризми рекономикеи анапхгараҭареи ахьӡуп. Уа 10-ҩык раҟароуп иҟоу, иуриспруденциа, уаанӡа абри ҳазалхратә ус ҟаҳҵаанӡа, абри аҩыза азанааҭ ҟаҳҵаанӡа, абри аиуриспруденциа акәын ихҭакны ирымаз. Уажә уа сынтәа 15-ҩык ауп иҟоу, ара 45-ҩык ыҟоуп. Ииуль 17 аԥышәарақәа рыҭиразы аҵыхәтәантәи мшын, аԥсуа бызшәазы адиктант еиҭадырҩуан. Арҵаҩцәа иазгәарҭон ахатәы бызшәазы сынтәа ашкол иалгаз даара ишыԥсыҽу. Аԥсуа бызшәа адиктант аҩра имариоу усуп, еиуеиԥшым аграмматикатә ԥҟарақәа алагаланы ираҳҭом, аха убригьы рзыҩӡом. Уи рыцҳара дууп ҳәа азгәарҭон аԥышәарақәа здызкылоз арҵаҩцәа. Ари ҿырҳәала аԥышәарақәа рҭиуеит, иашоуп, аха ани аҩрагьы удыруазароуми, уи ухы иҭоу аҩышьа уақәшәароуп гхада. Уи ада ԥсыхәа амаӡам, аграмматика, уи адагьы, мамзаргьы ииашаны гхада аҩра. Уажәы нас афилологцәа уи иацклаԥшны иаҳа ирҭбааны ирыҩуеит. Ҳара иаҳа нас адҵа амҭаӡакәа баша адиктантқәа ҳаҩуеит. Аԥсуа бызшәа изымдыруа еиҳаны ибзианы адыррақәа аадырԥшит аԥсуа школқәа ирылгаз аасҭа. Аҭаацәа ракәзар, ирҳәон иугәаԥханы иалоухуа азанааҭ унапахьы аагара ишымариоу атәы. Ҳара ҳгәыӷрақәа зегьы еиҵагылоу аҿар ирыдаҳҳәалоит. Рҵарадыррагьы еисара иаздырҳалароуп, рыԥсадгьыл акы иаԥсаны иҟаларц ҳәа азгәарҭон дара. Аинститут иҭало абитуриентцәа реиҳараҩык иазгәарҭон аԥышәарақәа шымариамыз, аха ашкол аҿы ироуз рдыррақәа раарԥшра шрылшаз. Агәӡера, абри ақыҭа анхамҩатә аинститут аҟны хышықәса убра аус зуан. Агрономра аганахьала аус зур сҭахуп ҳәа ԥыхьаҟа сгәы иҭақәоу насыгӡарц ауп. Макьаназыҳәан аҵара сҵалоит, нас аусура салагоит. Аҟәатәи иаарту аинститут аҭаларазы ииҭиз аԥышәарақәа рлҵшәақәа рыла арзаҳал алазҵаз 182-ҩык рахьынтәи 86-ҩык аҵараиурҭа ихыԥхьаӡалоуп. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гәыгәхиа, Аԥсуа телехәаԥшра.